Minus. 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 Keppni. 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 Trommur. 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 Meðaltal. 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 Baka. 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 Blása. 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 Neita. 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 Tome. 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 Léttvæg. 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 Verski. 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 Mínus. Mínus. Keppni. Keppni. Trommur. Trommur. Meðaltal. Meðaltal. Baka. Baka. Blása. Blása. Neita. Neita. Dómi. Dómi. Léttvæg. Léttvæg. Verski. Verski. Fallara. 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 Heil. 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 Hraður. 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 Skipulag. Skipulag. Skipulag.
Skipulag. Ákveða. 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 Grár. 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 Blautur. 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 Vegna. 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 Bambus. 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 Auka. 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 Fallara. Fallara. Heil. Heil. Hraður. Hraður. Skipulag. Skipulag. Ákveða. Ákveða. Grár. Grár. Blautur. Blautur. Vegna. Vegna. Bambus. Bambus. Auka. Auka. Þögn. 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 Ennþá. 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 Umslag. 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 Mið. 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 Álfur. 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 Aðgerð. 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 Stigi. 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 Bakari. Bakari.
Pagari. Pagari. Svipað. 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 Rust. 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 Þögn. Þögn. Ennþá. Ennþá. Umslag. Umslag. Mið. Mið. Álfur. Álfur. Aðgerð. Aðgerð. Stigi. Stigi. Bakari. Bakari. Svipað. Svipað. Rust. Rust. Mataræði. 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 Sími. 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 Fest. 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 Hátíð. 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 Vináttu. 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 Skemmtun. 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 Kæra. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Björt. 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 Tegund. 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 Mataræði. Mataræði. Sími. Sími. Fest.
Fast. Hátíð. Hátíð. Vináttu. Vináttu. Skemmtun. Skemmtun. Keyra. Keyra. Reiðufé. Reiðufé. Björt. Björt. Tegund. Tegund. Gera. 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 Bjóða. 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 Fána. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Myndarlegur. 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 Pennavinur. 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 Tré. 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 Samúð. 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 Hreyfing. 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 Skrýmsli. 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 Gera. Gera. Bjóða. Bjóða. Fána. Fána. Í staðinn. Í staðinn. Myndarlegur. Myndarlegur. Pennavinur. Pennavinur. Tré. Tré. Samúð. Samúð. Hreyfing. Hreyfing. Skrýmsli. Skrýmsli.
Til. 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 Gröf. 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 Mila. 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 Heila. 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 Styttu. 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 Au. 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 Hugur. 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 Armur. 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 Byssu. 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 Lúa. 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 Til. Til. Gröf. Gröf. Mila. Mila. Heila. Heila. Styttu. Styttu. Á. Á. Hugur. Hugur. Armur. Armur. Byssu. Byssu. Lúa. Lúa. Olusk. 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 Flugvél. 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 Ráðlerkja. Ráðlerkja. Ráðlerkja.
Ráðleggja. Framleiða. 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 Sjúklingur. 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 Ljúga. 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 Hækka. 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 Vel. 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 Veðurfar. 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 Ósk. Ósk. Hæll. Hæll. Flugvél. Flugvél. Ráðleggja. Ráðleggja. Framleiða. Framleiða. Sjúklingur. Sjúklingur. Ljúga. Ljúga. Hækka. Hækka. Vel. Vel. Veðurfar. Veðurfar. Skýrsla. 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 Tónlistarmaður. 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 Setning. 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 Ótrúlegt. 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 Heiðarleiki. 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 Slys. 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 Útlendingur. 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 Kerfi. Kerfi.
Kerfi. Kerfi. Brenna. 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 Fáir. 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 Skýrsla. Skýrsla. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Setning. Setning. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Slys. Slys. Útlendingur. Útlendingur. Kerfi. Kerfi. Brenna. Brenna. Fáir. Fáir. Dagatal. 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 Hótel. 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 Metra. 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 Leið. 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 Svan. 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 Uppspretta. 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 Athuga. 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 Blindur. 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 Menga. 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 Kvöldmatur. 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 Dagatal. Dagatal. Hótel. Hótel. Metra.
metra leið leið svan svan uppspretta uppspretta athuga athuga blindur blindur menga menga kvöldmatur kvöldmatur eigandi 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 samskipti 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 mótmæla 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 svæði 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 langt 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 meða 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 mæla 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 heiðarlegur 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 hestur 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 menning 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 eigandi eigandi samskipti samskipti mótmæla mótmæla svæði svæði langt langt meða meða mæla mæla heiðarlegur heiðarlegur hestur hestur menning menning
Avenue. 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 Flugfélag. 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 Heilsa. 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 Nema. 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 Átak. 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 Strönd. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Öfund. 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 Bunden. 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 Avenue. Avenue. Flugfélag. Flugfélag. Heilsa. Heilsa. Nema. Nema. Átak. Átak. Strönd. Strönd. Skammast sín. Skammast sín. Benda til. Benda til. Öfund. Öfund. Bunden. Bunden. Æðislegt. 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 Tevja. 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 Hlutfall. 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 Síðan. Síðan. Síðan.
Síðan. Útsýni. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sofandi. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Æðislegt. Æðislegt. Tefja. Tefja. Hlutfall. Hlutfall. Síðan. Síðan. Útsýni. Útsýni. Í uppnámi. Í uppnámi. Í gegnum. Í gegnum. Sofandi. Sofandi. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Ein leið. Ein leið. Óhreint. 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 Tapa. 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 Aftur. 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 Turn. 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 Heiðursmaður. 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 Visku. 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 Einmana. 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 Sannarlega. Sannarlega.
Sannarlega. Sannarlega. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Beita. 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 Óhreint. Óhreint. Tapa. Tapa. Aftur. Aftur. Turn. Turn. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Visku. Visku. Einmana. Einmana. Sannarlega. Sannarlega. Hér að neðan. Hér að neðan. Beita. Beita. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Þungur. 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 Jarðskjálfti. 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 Tilgangur. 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 Sjálfstæði. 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 Bjarla. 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 Hringrás. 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 Fortjald. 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 Vængur. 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 Átt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Þungur. Þungur. Jarðskjálfti.
Jarðskjálfti. Tilgangur. Tilgangur. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Bjarla. Bjarla. Hringrás. Hringrás. Fortjald. Fortjald. Vængur. Vængur. Átt. Átt. Ís. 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 Vaskur. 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 Ráðgáta. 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 Skipstjóri. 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 Dýfa. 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 Þjófur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Leikhús. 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 Jarða. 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 Sal. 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 Ís. Ís. Vaskur. Vaskur. Ráðgáta. Ráðgáta. Skipstjóri. Skipstjóri. Dýfa. Dýfa. Þjófur. Þjófur. Átta sig á. Átta sig á. Leikhús. Leikhús. Jarða. Jarða. Sal. Sal.
Porca. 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 Silver. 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 Porth. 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 Hægur. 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 Kex. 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 Fjarlægð. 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 Diva. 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 Sterkan. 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 Gras. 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 Flugmaður. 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 Porca. Porca. Silver. Silver. Porth. Porth. Hægur. Hægur. Kex. Kex. Fjarlægð. Fjarlægð. Dýfa. Dýfa. Sterkan. Sterkan. Gras. Gras. Flugmaður. Flugmaður. Sæti. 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 Skrifstofa. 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 Hjálm. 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 Hörmung. Hörmung. Hörmung.
Hörmung. Aðdáandi. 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 Formi. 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 Kaffihús. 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 Aska. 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 Skíði. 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 Klíantur. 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 Sæti. Sæti. Skrifstofa. Skrifstofa. Hjálm. Hjálm. Hörmung. Hörmung. Aðdáandi. Aðdáandi. Formi. Formi. Kaffihús. Kaffihús. Aska. Aska. Skíði. Skíði. Klíantur. Klíantur. Keisari. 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 Tækni. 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 Ríkisborgari. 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 Endurvinna. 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 Breiður. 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 Áhrifamikill. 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 Frí. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Ský. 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 Þakka. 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 Keisari. Keisari. Tækni. Tækni. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Endurvinna. Endurvinna. Breiður. Breiður. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Frí. Frí. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Ský. Ský. Þakka. Þakka. Keðja. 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 Renum. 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 Fjársjóður. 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 Leiðari. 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 Stela. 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 Undra. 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 Hrópa. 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 Gleðinlegur. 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 Uppskeru. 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 Festi. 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 Keðja. Keðja. Renum. Renum. Fjársjóður.
Fjársjóður. Leiðari. Leiðari. Stela. Stela. Undra. Undra. Hrópa. Hrópa. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Uppskeru. Uppskeru. Festi. Festi. Fylla. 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 Forn. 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 Ljótt. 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 Mála. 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 Draugur. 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 Röð. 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 Dómari. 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 Kross. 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 Þó. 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 Alltaf. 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 Fylla. Fylla. Forn. Forn. Ljótt. Ljótt. Mála. Mála. Draugur. Draugur. Röð. Röð. Dómari. Dómari. Kross. Kross. Þó. Þó. Alltaf. Alltaf.
Áhrif. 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 Reglulega. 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 Reynsla. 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 Sauðfé. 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 Lágt. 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 Bókasafn. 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 Kennari. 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 Stutt. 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 Búast. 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 Ræðu. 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 Áhrif. Áhrif. Reglulega. Reglulega. Reynsla. Reynsla. Sauðfé. Sauðfé. Lágt. Lágt. Bókasafn. Bókasafn. Kennari. Kennari. Stutt. Stutt. Búast. Búast. Ræðu. Ræðu. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fyrirgefa. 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 Meðlimur. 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 Pop. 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 Pop.
Pop. Gangstétt. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Hvergi. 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 Fitu. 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 Stormur. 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 Ytri. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Meðlimur. Meðlimur. Pop. Pop. Gangstétt. Gangstétt. Annað hvort. Annað hvort. Hvergi. Hvergi. Fitu. Fitu. Stormur. Stormur. Ytri. Ytri. Leiðtogi. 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 Samfélag. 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 Kór. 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 Skrifborð. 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 Mikið. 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 Venta. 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 Veggfóður. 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 Vissulega. Vissulega.
Vissulega. Vissulega. Flóð. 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 Stöð. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Samfélag. Samfélag. Kór. Kór. Skrifborð. Skrifborð. Mikið. Mikið. Venda. Venda. Veggfóður. Veggfóður. Vissulega. Vissulega. Flóð. Flóð. Stöð. Stöð. Frelsi. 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 Þakk. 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 Prósent. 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 Leiðtogafundi. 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 Virðast. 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 Meðan. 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 Erlendis. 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 Fylgja. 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 Íta. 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 Raflaða. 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 Frelsi. Frelsi. Þakk. Þakk. Prósent.
Prósent. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Virðast. Virðast. Meðan. Meðan. Erlendis. Erlendis. Fylgja. Fylgja. Íta. Íta. Raflaða. Raflaða. Lest. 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 Mannfjöldi. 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 Byðja. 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 Vista. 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 Rött. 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 Alþjóðlegt. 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 Sjó. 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 Dýrst. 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 Milljónir. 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 Lest. Lest. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Byðja. Byðja. Vista. Vista. Rött. Rött. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Sjó. Sjó. Berg. Dýrst. Dýrst. Milljónir. Milljónir.
Manna. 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 Allen. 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 Stil. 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 Banka. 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 Frekar. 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 Skófur. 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 Kenna. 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 Hefðbundin. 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 Múrsteinn. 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 Hlut. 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 Manna. Manna. Allen. Allen. Stíl. Stíl. Banka. Banka. Frekar. Frekar. Skófur. Skófur. Kenna. Kenna. Hefðbundin. Hefðbundin. Múrsteinn. Múrsteinn. Hlut. Hlut. Fara. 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 Herra. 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 Alvöru. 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 Orsök. Orsök. Orsök.
Orsök. Fótbolti. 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 Hjarta. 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 Heimurinn. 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 Ásamt. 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 Skyndilega. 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 Fangelsi. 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 Fara. Fara. Herra. Herra. Alvöru. Alvöru. Orsök. Orsök. Fótbolti. Fótbolti. Hjarta. Hjarta. Heimurinn. Heimurinn. Ásamt. Ásamt. Skyndilega. Skyndilega. Fangelsi. Fangelsi. Kostnaður. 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 Flytjanlegur. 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 Byrja. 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 Hált. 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 Skipun. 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 Varla. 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 Tökkling. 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 Belti. Belti.
Belti. Belti. Títill. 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 Baðherbergi. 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 Kostnaður. Kostnaður. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Byrja. Byrja. Hált. Hált. Skipun. Skipun. Varla. Varla. Tuggling. Tuggling. Belti. Belti. Títill. Títill. Baðherbergi. Baðherbergi. Einfalt. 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 Ryðja. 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 Vekkur. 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 Meðal. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Vinna. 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 Saga. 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 Námskeið. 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 Veltu. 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 Píanóleikari. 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 Einfalt. Einfalt. Ryðja. Ryðja. Vekkur.
Vekkur. Meðal. Meðal. Bankaðu á. Bankaðu á. Vinna. Vinna. Saga. Saga. Námskeið. Námskeið. Veltu. Veltu. Píanuleikari. Píanuleikari. Andaðu. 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 Máttur. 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 Byggir. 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 Vetur. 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 Fullkomin. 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 Guð. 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 Skin. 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 Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Öld. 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 Elskaðir. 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 Andaðu. Andaðu. Máttur. Máttur. Byggir. Byggir. Vetur. Vetur. Fullkomin. Fullkomin. Guð. Guð. Skin. Skin. Tauga og styrkur. Tauga og styrkur. Öld. Öld. Elskaðir. Elskaðir.
Fjórðungur. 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 Sérstakt. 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 Gjöf. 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 Píramída. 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 Bátur. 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 Austur. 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 Sérstniðin. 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 Tól. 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 Kröku. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Sérstakt. Sérstakt. Gjöf. Gjöf. Píramída. Píramída. Bátur. Bátur. Austur. Austur. Sérstniðin. Sérstniðin. Tól. Tól. Kröku. Kröku. Gler. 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 Skemmtilega. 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 Uppgötva. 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 Demantur. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Lögfræðingur. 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 Þótt. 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 Hverfa. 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 Inni. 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 Haf. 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 Gler. Gler. Skemmtilega. Skemmtilega. Uppgötva. Uppgötva. Demantur. Demantur. Höfuðborg. Höfuðborg. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Þótt. Þótt. Hverfa. Hverfa. Inni. Inni. Haf. Haf. Vísindaleg. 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 Stöng. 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 Þunglindi. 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 Tilraun. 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 Klassískur. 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 Trúa. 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 Kjúklingur. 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 Endurnotkun. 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 Stúdíó. Stúdíó.
Stúdíó. Stúdíó. Vindur. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Stöng. Stöng. Þunglindi. Þunglindi. Tilraun. Tilraun. Klassískur. Klassískur. Trúa. Trúa. Kjúklingur. Kjúklingur. Endurnotkun. Endurnotkun. Stúdíó. Stúdíó. Vindur. Vindur. Hraði. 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 Verða. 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 Bráð. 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 Norður. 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 Verkfall. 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 Þreyttur. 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 Mistakast. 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 Pita. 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 Eyðileggja. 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 Grínisti. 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 Hraði. Hraði. Verða. Verða. Bráð. Bráð. Norður. Norður. Verkfall.
Verkfall. Þreyttur. Þreyttur. Mistakast. Mistakast. Bíta. Bíta. Eyðileggja. Eyðileggja. Grínisti. Grínisti. Segura. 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 Rólegur. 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 Skoðun. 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 Þjálfari. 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 Frjósum. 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 Halda. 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 Brána. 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 Umönnun. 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 Telja. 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 Umferð. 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 Sigura. Sigura. Rólegur. Rólegur. Skoðun. Skoðun. Þjálfari. Þjálfari. Frjósum. Frjósum. Halda. Halda. Brána. Brána. Umönnun. Umönnun. Telja. Telja. Umferð. Umferð. Spegill. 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 Spegill.
Jörð. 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 Almennt. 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 Lána. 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 Hitastig. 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 Bursta. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Brútt. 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 Klárt. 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 Mynd. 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 Spegill. Spegill. Jörð. Jörð. Almennt. Almennt. Lána. Lána. Hitastig. Hitastig. Bursta. Bursta. Nú þegar. Nú þegar. Brútt. Brútt. Klárt. Klárt. Mynd. Mynd. Gráðugur. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Orka. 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 Vöxtur. Vöxtur. Vöxtur.
Vöxtur. Staðreynd. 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 Skáldskapur. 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 Vandræði. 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 Flug. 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 Leiða. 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 Gráðugur. Gráðugur. Íttu á. Íttu á. Skiptast á. Skiptast á. Orka. Orka. Vöxtur. Vöxtur. Staðreynd. Staðreynd. Skáldskapur. Skáldskapur. Vandræði. Vandræði. Flug. Flug. Leiða. Leiða. Rigning. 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 Dalur. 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 Gosið. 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 Flucht. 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 Dýrmætur. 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 Leiva. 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 Önd. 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 Spilla. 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 Setningu. Setningu.
Setningu. Setningu. Vestur. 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 Rigning. Rigning. Dalur. Dalur. Gosið. Gosið. Fljótt. Fljótt. Dýrmætur. Dýrmætur. Leifa. Leifa. Önd. Önd. Spilla. Spilla. Setningu. Setningu. Vestur. Vestur. Athöfn. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Enda. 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 Suðurhluta. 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 Flugvöllur. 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 Snjallt. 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 Strax. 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 Svindla. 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 Heppni. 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 Tungumál. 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 Athöfn. Athöfn. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Enda. Enda. Suðurhluta. Suðurhluta. Flugvöllur.
Flugvöllur. Snjallt. Snjallt. Strax. Strax. Svindla. Svindla. Heppni. Heppni. Tungumál. Tungumál. Stríð. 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 Framkvæma. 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 Framtíð. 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 Núverandi. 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 Fagna. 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 Niðurstaða. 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 KM. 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 Tímaritið. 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 Útskýra. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Stríð. Stríð. Framkvæma. Framkvæma. Framtíð. Framtíð. Núverandi. Núverandi. Fagna. Fagna. Niðurstaða. Niðurstaða. KM. KM. Tímaritið. Tímaritið. Útskýra. Útskýra. Fyrir utan. Fyrir utan. Munur. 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 Munur.
Hoppa. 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 Efni. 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 Bekkjarfélagi. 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 Póstkort. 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 Hliðið. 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 Aðskilja. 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 Því. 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 Erfitt. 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 Hvorki. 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 Munur. Munur. Hoppa. Hoppa. Efni. Efni. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Póstkort. Póstkort. Hliðið. Hliðið. Aðskilja. Aðskilja. Því. Því. Erfitt. Erfitt. Hvorki. Hvorki.